Hallelujah. Ubulela uvuka uba sezifike. Amen. Abantu zifike ezehlayo. Amen. Abantu benelizwe benethemba zakuzayo abavuka. Amen. Yabulela uThixo bengecala savuka. Amen. Jesus. Sazodibana emqumbeni wethu. Hallelujah. Ubulela nento enkulu ukuthi xa senzise yona into yokubangazi. Amen. Sihlale sihambe siye phaya kulana besiye kuzo. Amen. Yabulela. Ngizoxolisa wethu kakhulu ndinoxolo. Base safika later lahle isisuka ngisazi sikuba nesifikile. Andisazi bengakhangela kodwa ngodlula khona endicinga ukuba siphaya isisuka kodwa ndizakwazi xa ndifikile. Hallelujah. Ndizobulela nomtshato mandiphethe ngenceba Amen. Amen. ndizobulela nanjengoba ndingasayi esiteni kusebusika mos Amen. ndiyakwazi ukhe nawo ukhona abantu ndizawuya khona namhlanje Jesus. yolanda impahla. Amen. Ndiyakwazi uba ndibe ndiyathembisa nalapha ekuhlaleni uba bathi ungasishiyi iqala ngathi. Amen. Ndiyabulela kakhulu loo nto leyo. Amen. Ndilibulela neli suku lokuba hana nasiphinde sidibane. Uba ibinokwenzeka into esibizo besiphasi okwenza laa mcimbi esiyowenza ngoku sithi namhlanje ukhona ongekhona. Ndibulela ndiba siphinde saphelela. Ndizobonga kakhulu ndigxininisa nanto yoba siyasebenzisana Amen. sithetha into enye ngamaxesha onke. Nangoku sinehakake elingaka uba uye wethuka umama mama. Ihakake elikhulu elingaka lokhonzela khanti belishola lenza laa nto iphantsi basibesi bapha. Ndiyabulela kakhulu uba ngenye imini azalithi leya sizayifumana sidibanise sithenge laa nto ifake. Siphinde sihambe sibheke phofu. Ndizobulela neefemeli zekwethu hayi shem baphilile kumnandi. Siyafowunela nobe into emnandi. Hayi ndiyayibulela ndiyaxolisa. Amen. Family yami athe wayithwala last week mosibhedlela kokonzini nje apha kodwa kwi-meeting yefamily umalume wami oye wazixhoma apha ko-BM endlini yakhe kuba ebesuke encatheni ungumboqile kuba apha kwi-local so ke kuthiwa ke uyabuya bayagodwa nayohlala kuba ku-quiet so kuthiwa ke uye wafika naye wamisa itezi kaphambi kwethu ogqwakhe wangena endlini then xa engena endlini kuthiwa kuyabonakala uba ucaba ufike wafudumeza ukutya bekuthiwa zandicabe phakele eseni nobakhe ayithingaba ngoDisemba so kuthiwa uye wafudumeza ukutya ke apho efudumeze ukutya watya inja emveni kobetyile ke kuthiwa caba linobuye wayecinga ke ngoko kuye le nto yakhe wathi kuthiwa kuyabonakala uba ebezama ukhwela emapeleni qha ingeke le ndlu yakhona naqala ingeke xa uyijonge iphinda kawungena ungena ubheke ezantsi kwisitesi esilapha ezantsi so bathi ke kuye wazama ukukhwela emapeleni qha waqala ngoku kula mapeli akade afike phezulu abafune yakhona ngokuthiwa ke wathatha ilendi lendi ihlala kwenye babe wayekhangela phake yazi ingqondo ayibuyina ngoba akhangelayo wathi bathe wayikhangela waza nayo baba kuye wakhwela kuloo lendi wazixhoma ke so kuya kuzabonakale kuye kwafika iowner yakhe yathi xa ihamba itreka ithende sithi lo mntu okwenkule ndawo wakhe ubikho le ndawo so uthi athumele udrayiva ke aye bayana laa drayiva xa efikayo nantsi nyhani iteksi le ndawo ikhonjwa itreka uthi abuze bahlalini ba le teksi lapha umntu wayo bathi bahlala awuhlala kuloo ime phambi kwayo uthi nyhani ke lo ke angene apha xa engena icango liyanyisiwe but ibhasi ithithiwe uthi xa evula yayo nje ukayinyusa ihloko hayi ngomntu ufunayo nje kulapha ngabo uxhoka lapha efront uthi akhwaza abahlali yekhathizeni nanti into apha
abefikayo ngenyani babesithi ibhanti sithixile qha uthi omnye umntu athathe isandla so apha ecaza esingazisixosi apha ecaza phakathi babe sebevula ke xa sithini nalo xhobeka so ke uthi bazamyobonela umfazi wakhe baba wabesemsebenzini akayazi noba uthi ke wazofika yena phaa ngo-7:30 xa befikayo naye ufike esajinga yazi into ezikhoyo zayifike naye afike ndambone naye napho sajinga elapha abe sekonile ibrada yakhe ehlala efleni izame imoto sisibe sekuleyithi zame imoto beze xa befikayo naye abona apho le-forensic ayifiki oko ngoku umntu ofikayo ngokufikela kule afike ukuyejinga phaya othukuluka so kanjalo ke bathi phaa into i-forensic yafika phaa ngo-10 ebusuku awungejingi imini yonke yazofika ebusuku so umntu umfazi akhe akayazi nayo bakwenzele ntoni wazigqibela nayo thina naye kungo-12 emini wabebuza uba umntu wabesithi hayi ndilapha endlini lapha endlini ugqibele ngoko kuWhatsApp wathi gcwale kanti kule xesha kuvele uthi khasixabane khasithini andiyazi usuke kwathi and akashiyanga nelende ke ngokuxela uba inoba kwenziwe efoni awukuyaziyo uba bekusuke bathi akakoti umntu oyazi abantu basanxanyele nento nakuba bazisebetheni ngoko ucabashama inyangwalo ifemeli yenkosikazi wale yayiye yonke mayigcwele kabakuwathiwa ngumntana wabo ngoba iyayenzeka loo nto kule mizi esithatha kuyo kwenzeka into kuthiwa ngulo sebeze kulo ufikayo abe umntana umntu engazi into naye engenzanga so yabe iphala femeli nayo qoba into bizogada wakulinde uthekisiwe ngomntana wayo so ukuthi bakwenzeke loo nto leyo ngathayinto bengekho lastike emondweni so ke ngolesibili uye wamumzimba kuthiwa uzawelizangate ezibini so kwazingxakele ngokwisonto ugqibele ngeli femeli yangelifike ngolesine wenza bayajika so ke ngacela ithandaza uba uthixo abadlale nasendleleni nabo ngalo lo ixesha elizonke into evile ukuba ngowesibili lo oziphumayo phaya efemini ngoba nyaka uyi-1 ayithink omnye bekungonjani qha yena osokuhlala kodwa bahlali mazi uhlala kwincinga langohlala kuyo so ngowesibili bade babe bathile nabo bathi hayi siyacela ngona umntu kuhlekiswe naye ebhetele endaweni yoba yenzele because asiyazi uba batheni abanalowa naye zangashiye ilento naye wavuka ebhejini ekuseni ngexesha lakhe xa gqiba ukhala i-alarm wahamba unkosikazi wabo ufundweni okuyahlamba uthi aqonda mane esidale naye manje utheni lo mntu ayide ndive manzi nje engathi uyahlamba xa yokroba naye so injalo so ngicela ithandaza kuloo ndawo leyo uba uthixo asincede ewa umhlaba abantu balimele kodwa ke uthe nokumntu uthethe ke emntwini asahambe lo mntu ahambe ithethe usala egqibeleni ayizumenzela njalo uzawuhambe ithethe usala yena uzawube eyikhuphile kuye ezawuncedakala ngaphakathi emphefumlweni so kwenzeka loo nto ke bangcwele cela ithandaza kakhulu ngefemiliyeni ngomcinga ndithele umntana bayendlini ngelaa xesha bekuswelekile lefikele uthi lo mntana bani umntana nje ingathi kusweleka abantu abangoomama okokoko ngoba ndicinga yena ngabisibenithi xa wayengekho ndizawuthi ke wethu uyabona ngoomama ngako kodani uthini ngoba nje uyandihlekisela ongatsho sasiza apha futhi ngokungatshona because ndandizolasithi kwakushothi izitya phayani nqondo ndazothiwa ezi zilapha ngoba sasiza apha uthi hayi bo uthekani ukokoko ngoku ndithi kuye wethu ngathi ulibezi uba ubala notatakho xa usinto ukudada baphu ngoza loo notatakho egqibele nayo ipati efekeni kodwa uthi kukuboomama xa kufuna kuwangotata uzibile uba wena uzalana ngotatakho yho zona wagcwele uthixo engasasincede
umoya wokufa because andiyazi njengayikade ndinqabile andiyazi kwaze kwathini iziqonda baninzi abantu basekhaya iziqonda bekungafutshwa nyani baninzi kungawabona yho baninzi kakhulu zoyile ixela uba ilinqabe nyhani into yokufa so ngoku asiyazi olu thixo siyamthemba uzasinceda ake siyathandaza nabathandazayo bakhona abathandazayo nabo zefemeli uthixo uzasinceda kakhulu ndizobulela nawohambo lwethu izolo sahamba kakuhle kangcwele ndiyayibulela kakhulu into yoba xa sithe sathetha into siyenze futhi kakuhle bulela ubunye bangcwele ngaphezu kwezo zonke because uba bebengekho ubunye besingasoze siyenze into entle kakhulu leyo nothixo uyayithanda ngoba kube khona iyunithi endaweni khona ukuze uthixo angenelele ibandle nothixo uba libona ngeyunithi yabona wasangabikho uthixo endaweni ubone kuyohlukana nje kubekho amaqembu ngamaqembu kubekho iitshomi apha enkonzweni thina sinatshomi apha ndiyaqala ubona inkonzo engenatshomi thina zilootshomi sonke ndiyaqala ubona ibandla elingenatshomi into emabandleni abantu babe neetshomi omnye kwenza uba akathethi nomnye uthetha nobani kwenzeke nje ezo nto zifane enkonzweni kathixo so ndiyayibula kakhulu loo ndawo leyo bangcela sibasa sibabe sihlale sinje nakafike abanye nxa kufika abanye njengoba edla ngokutsho bamdingane uba ingase nabo bafike babe yile nto siyiyo bangasohlukanisi bangcwele because bangabe bayigqibile ibandla kathixo abanofika basicazukule ngoku basohlukanisi siyamcela uthixo siyamthandaza asinyenge ngaloo nto leyo ndizobulela nento enkulu uthi xa yenzileyo ndandithandaza ngosebonga unyaka lo wonke kwaye ndiba nexhala nqondo thixo wam ngomntana efamba ngoko-ageyani ngokwentanga zayo kweli xesha kwenziwa ngalo ngoku efamba ngole-last year because bena-18 last year kulo nyaka una-19 abantwana bofikoluka bena-18 so last year ndaqobe ibanga kanjani engazangathi ufuna ukoluka lomntana sikhoreti nyhani ngoba benoma ke aphangele umnyaka wonke ke ngoku qonda hayi ke ngoku hayi ndiyazixela ufuna ukoluka hayi ndiyasingathini so uthixo wenza abangcwele wamane uthetha ndingatsho ngabolo singathi ngolo yeyi siphinde singayazi athi xa ucela izinto athi ke ngowalapha ekapa qondo hayi qala ke ngoku athi andikho kwalapha ekapa ucela isepa umntana weyi ucela isepa athi andikho andikho kwalapha ekapa qondo kanotsho ngodisemba sizawuthini atsho ngodisemba athi andikho kwalapha abe umntana erediyo bethe uzamolisa uqonde yeyi hayi sisexhaleni okwakwa ukubonela nto sometimes into ogeza ubona sowuzicingazelela ngoku mazulu iyageza unyamezela nantoni ayithethayo uba kaloku uba ungathi hayi angavela kuxelela uba nantsika kweshi yho so besihlala singako ke ngoku unelancembo kanethethayo unyuke ewe nowuyabona uba hoyekevule ngenxa yoba kaloku ucengile yeyi uthixo wenza abangcwele ngokucenga oko uthi nalabamhlala naye njengoyeye phayana wathatha inamba yakhe uthi mane sithi uzamkhupha uthi nathi baye ndizihlekahlekisa uthi yabona ngoku asanaxina lakhe uzawube sithi yeyi bhuti ngenxa yaloo ngoku uthixo uye wasinceda wafika mfundisa umumbi wathi mna ndizamolusa lo mntana bebefanuba izolo uyokwenzela isiko utata wakhe bezamthathe ubenzela isiko izolo wabe naye engayifuni le nto lezo beziqonde hayi nathi zawuthini ifundisa zithini saqonda hayi sinatshoyisa nyhani ke wafika mfundisa umumbi xa befunya naye i-7K revival yomdlala i-keyboard waqala waqala ngoku ucaba ukosisivela kulafundisa wathi hayi uneentloni mntana uneentloni zoyicela uba uzawuliyapha wathi hayi ndizingcwabeni wathi laa mfundisa uthi ke lo mama waphuma usiyabonga after WhatsApp uthi president kwezi message zingena apha efowuni ufuna qonda ayithathe xa sithi hayi mana ayivaliwayo
ndayajonga thetha nalo uthi kuye esingcwabeni uthi la mama kagala amanzi uthi la mama wathi uthi la mama kube kunethi kungema ke kuphende ogwama uyamphendule nyana athi hayi bantu sebakhona mama wathi mama akayisingcwabe qha kunenje manje uthole okwenza isimo kumntana sesezakho and then also singazinamali yasinathosi siyakuyeka uba hayi ayanaasasisena ngoba kusisi alo ungasemba ozakhona o wathi latata hayi mangayikwazi asinawunikela ngabantwana bethu ukutyholi sibe siyathanda kodwa sinikele uba makayokwenza izinto sizaziyo thina uba asikhwalifayi kuzo so mayistotshwe le nto heyi leqala ke ngoku izawustotshwa kushiyeke i-3 days into yenziwa sizayistopha njani abaye siyazi nyani kalo ntana hayi waya ke latata ngolesithathu waya kulapha ngokuxelela hayi mama ndisitotshwe mna so ndizawudibanisa ke ngoku nalo wam umntana andini olulutu yeyi wathi mntana ndizakwenza yonke into ningamnani yonke umthi wena ntoni nakwenza indlu nezulu nizawubona ndizalibiza naloo tata wanyakade ndizambiza khona uzawuyafuna azobona ndizakwenza yonke into ma saluba nexhala heyi ndathi loba kuwandifowunela uthi hayi azange